ngatinyathi xikwembu xi mi nyika matimba na khensa na makhazi masiku hinkwawo se mi katekisa so mhaka yikulu ni nga yi vona mina laha mhani bishop ni twa ni byela timhaka ta ku ri loko ho va kha hi khongela hi khomana xikwembu xi endla swona se loko munhu un'wana na un'wana a controla mbilu ya yena i va controla hinkwaswo leswi nga ku endlekeni henhla ka vutomi bya yena xikwembu xi ta n'wi katekisa wasona halleluya hi ku mbilu hi vuyona i khome swilo swa ku tala yi ri one mbilu yi khomi ku daya yi ri one mbilu yi khomi ku rhandza yi ri one mbilu yi khomi vuloyi yi ri one mbilu yi khomi hinkwaswo wasona halleluya hi lero mbilu ku ri xi xin'wana xi sinini ngopfu mara xi khomi swa ku talo bazalona halleluya loko vona loko tsima kota ku nghenelela swa dya swa bibele ka swivuriso 4 yi swi veka kahle hi ku no wena controla nomo wa wena nomo lowani swi nga endleka wena hi wexe ku moxela wasona halleluya mara ku vulavula u nga vulavuli timhaka ta kona u nga vulavuli ku munduku n'wana u mapfula tisole kwala ka wena wasona halleluya loko vona loko tsima mi kotisa hi masiku hinkwawo tshama na wona mi kotisa sweswo mbilu yaleyo ya n'wina mbilu yaleyo ya mina yi endla ku hinkwaswo ka swona swi kota ku cinca wasona halleluya namuntlha na futa ni khomi bibele yin'wana kha ni yi pfula ni kuma ku ku na vhese yin'wana yi rhangaka hi to tala mangayi ya ka Ezekiyeli 37 a yi vula timhaka ta marhambu wasona halleluya moya wa xikwembu wu fika wu nghena phakati ka Ezekiyeli wu vulavula na yena u n'wi hlamusela timhaka ta ku ri wena Ezekiyeli wa ma vona marhambu lama nga oma ndhawu leyi na naswona u nga pfumela ku marhambu lama nga swi kota ku pfuka futa mahanya na bazona halleluya marhambu lama tshembele na n'wina a ha ri na ripfumelo timbilwini ta hina a ha ri na rirhandzu ra xikwembu hi omini bazona halleluya moya u kotsima u ngheni phakati ka mina na n'wina namuntlha u lava timhaka ta ku moya u kotsima kota ku hanya mahlweni ka hina bazona halleluya mina na n'wina hi marhambu namuntlha ha ra ha ripfumelo ra khale ra ri kona kusuka khale bazona halleluya hi omini timbilwini ta mina na n'wina hi lava ripfumelo ra xikwembu swa ku nghena phakati wasona halleluya xikwembu xi chikile kumbe xa nghesi moya xo le ka Ezekiyeli xi n'wi byela ku wa pfumela na ku marhambu lama nga tshama kwini ma hanya futhi na xikwembu xi rhume mfundhisi teka endla ku pfumela wa ta mi byela rito n'wina hi wexe laha mi nga wa kona mi kota ku pfuka futhi wasona halleluya a ni ti ku na twala na rito ra xikwembu riri famba va byela vanhu valava ku ri no sweswiwani mi ta va fanisa na marhambu tani Ezekiyeli wasona halleluya ku ri loko va pfumela ka mina rito ra mina ra xikwembu mi ta swi kota va puxa futhi ka vumbirhi va hanya va ya mahlweni bazana halleluya belief ya n'wina leyi ta va kona ku ya mahlweni hi ku khongela ka n'wina mi nga tinyasi bazana halleluya xikwembu xi rhuma munhu un'wana na un'wana ekelekele ku fika a vulavula rito rero a nga ta ri vulavula timhaka ta ku n'wina hi n'wexe wa mi dzudza na mi nga ta mi kona mi nga va mi omile mi nga tshembi loko samanyeni nga ha pfuka vukhongeri bya mina ivi xikwembu xi mi pfuxa bazalona halleluya ku khongela ka n'wina masiku hinkwawo tshama mi kha mi swi tiva swa hosi yi mi nyika matimba yi nyika vuswikoti yi mi nyika ku tshemba mahlweni ka n'wina bazana halleluya ni twa ni tsaki ngopfu namuntlha loko va kha va chumayela vanhu a ti talanga tinghoma na loko ku ri siku ro papa kumbe n'hweti ro papa ti nga ha tali tinghoma bazana halleluya a ti talanga tinghoma ti fanele ku mongo wa vuchumayeri wu twakalala ku ri vanhu va va lava ku yini hi ta ku loko se nghena tipoyini nghena matimbele munhu a tala nghoma u ni sungula hansi ka one ma yi tiva traffic mu driver mo u famba gamba u famba bugena va 5 u fika tiroveteni va na traffic u sungula ka 1 u sungula hansi se ni mu byela timhaka ta ku loko kha u chumayela munhu hi lava ku tiva timhaka ta mongo wa bibele marito hikwalamu ka nga vulavula n'wina hi n'wexe ma hi aka hina loko u ri munhu wa xisati u nga tele tingoma timhaka ta ka TikTok a yi ya kona ka vutomi wa wena vo mhani leswi swi nga nyika namuntlha vanhu vo tala va ku lahlekeli vanhu va ku tala a va ri na vutomi a va ri na nchumu ku vona ntsena ka TikTok u teka swilo leswi a tshama swo teka muti ku ri mina na saka yisa kwini aya swa n'wina sweswo swi va mina na yena ntsena ku yisa kwini wasona halleluya loko mina n'wi rhandza leyi a na ni rhandza swi lulamile ka xikwembu swi lulamile ka mina na vana va hina wasona halleluya se na n'wina hi n'wexe rhandza na phakati ka muta n'wina mi komba nhlonipho ka lavakulu mi komba nhlonipho ka vakokwani mi komba nhlonipho ka vanhu va tiko ku navela ka n'wi kuxa ku navelela swi nga n'wi swa nyuka swa tsakisa swi tsakisa vanhu hinkwavo wasona halleluya miri yini vanhu lava mi vona hi koxe ni famba ni ngo tolweni loko ni famba ni hlangana papa van'wana va ku va khongela tiinstagram ku na ha ri kwalaya va ku na sweswiwani ni ku a mi lani ya kwihi hi ku ni ta famba sweswi nga swi vulavula mhanyitavo ku ta famba ni tota ndhawu leyi ku ya ka wena ni fane ni nga tshami no tshama ku tiyisela vamhani lava ku n'wina hi n'wexe mi twa ku va va kona Satan u mi lava kwala mi tlhava mi kwala mi ze mi suka ka rito ra xikwembu se yimani kwala mi nga yima kona halleluya 5 minutes left mun tshama hansi I'm